Cara mengubah suara di KineMaster. Klik aplikasi, terus tambahkan, pilih ukuran, tambahkan media, terserah apa saja, klik contohnya. Setelah itu tambahkan audio, contohnya nih kan. Baiklah adik-adik, kita akan dimasukkan belakang. Setelah itu kita potong dulu, pangkas, terus kita samakan dulu. Suaranya kan masih. Baiklah adik-adik, kita akan memasuki pelajaran pertama. Ini suaranya. Setelah itu klik pengubah suara, klik. Baiklah adik-adik, kita akan Baiklah adik-adik, kita akan memasuki pelajaran pertama, yaitu Baiklah adik-adik, kita. Nah, setelah itu klik ini, terus baru ekspor. Kurang lebih seperti itulah.